hyfryd gorfoleddi. O'n i'n clywed yr wythnos dwytha bod yna adnewyddiad yn digwydd mewn prifysgolion yn America wedi cychwyn yn bydd pobl ifanc yn Kentucky a thrwy byw ar we. Atgoffa fi o ddarllen am adnewyddiadau, diwygiadau yng Nghymru yn y 4th ganrif ar 15 a pwyslais ar anholi'r arglwydd efo'i gilydd. Miloedd o bobl ifanc yn dod at ei gilydd yn y prifysgolion yma i glodfori byw yn enw yr arglwydd Iesu. A wedyn chi fe, dyna da ni angen yng Nghymru. Angen miloedd a degawd filoedd o bobl ifanc yn dod at ei gilydd i foddiannu Iesu Grist fel arglwydd ac fel gwaredwr. Oherwydd fynychaf, mae adnewyddiad yn dod trwy bobl ifanc. Yn siglo seilia y sefydliad crefyddol. Drychwch chi ar hanes Cymru dros y canrifoedd. Bobl ifanc yn cael ei galw gan Dduw i siglo seilia. Yn pethau mewn ffordd wahanol. Rhaid i ni hen bobl fel ni sylweddoli, bobl ifanc yn mynd i newid y drefn, a mae rhaid i ni dderbyn hynny pan mae o'n digwydd. Mae'n mynd i wneud pethau wahanol i'r hyn da ni wedi arfer i wneud. A mae rhaid i ni dderbyn bod hynny yn digwydd. Doedd yr hen Panter Celyn a Daniel Rowlands a Hywel Harris ddim yn boblogaidd iawn efo'r diwygiad methodistaidd, efo'r esgobion a'r archesgobion Anglicanaidd. I'r gwrthwyneb oedden nhw'n cael ei gwrthwynebu. Dyna pam bod Hywel Harris yn pregethu ar ber teuluol o Fyned Plant Talgath. Nid yr eglwys o bia'r ber, ond teulu Hywel Harris. Doedd o ddim yn cael pregethu ar bir yr eglwys. Arfon y gweddion adnewyddiad, da ni angen adnewyddiad sydd wedi rhoi egni a bywyd newydd yn y cynulleidfaoedd ac yn y eglwysi ni. Yna da ni, a mae Duw yn rhoi ysbryd ac yn defnyddio cyfryngau. Gan i gweddion cyson arglwydd, gyda phobl ifanc i ffydd ac i argyhoeddiad dŵr. Ysgwyd ni, a dwi dyn ifanc o Dewis Arts de. Maen nhw'n byw yn hir iawn yn y 6eg ganrif. Dwi'n dyfynu aml oedran cyfartalog pobl yn Merthyr Tydfil yn 1850. Ond 35? 36 oedd chi'n hen. Ond wrth gwrs o lot o blant yn marw yn 1850. Ond yn dod â average oedran i lawr yn isa. Mi oedd cyfartaledd bywyd yn ganrif. Ar ei 18 oedd Dewis Arts. Mae'n pregethu Llandewi Brefi. Dwi'n defnyddio pobl ifanc yn aml. Rwan ta, byddwn ni'n mynd ar yn un trywydd, meddwl am Gymru, meddwl am Gwyl Dewi. A dwi wedi dewis yr adnodau yma o lythyr cyntaf Pedr. Sylfaen i'r bywyd ni fel Cristnogion, i'n bodolaeth ni fel eglwys, ydy Iesu Grist, fod i'r sylfaen. Da ni ddim yn symud oddi wrth y sylfaen hwnnw, os na ddim byd bythbythau yn mynd i gymryd lle ar arglwydd Iesu Grist. A dyma'r darlleniad. Arglwydd fel carreg sylfaen sy'n fyw. Carreg gafodd ei gwrthod gan bobl, ond roedd wedi dewis gan Dduw ac yn werthfawr iawn yn ei olwg. Felly, wrth i chi geisio closio at Dduw, da chi fel cerig sy'n fyw ac yn anadlu, ac mae Dduw yn eich defnyddio chi i adeiladu ei deml ysbrydol. A chi hefyd ydy'r offeiriaid sydd wedi cael eich dewis i gyflwyno aberthau ysbrydol i Dduw. Aberthau sy'n dderbyniol o achos beth wnaeth Iesu Grist. Dyma pam mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud fel hyn. Edrych, dwi'n gosod yn Jerusalem garreg sylfaen werthfawr sydd wedi dewis gen i. Bydd y sawl sy'n credu ynddo byth yn cael ei siomi. Ydy, mae'r garreg yma'n werthfawr yn eich golwg chi sy'n credu, ond i'r rhai sy'n gwrthod credu, mae'r garreg wrthododd yr adeiladwyr wedi cael ei gwneud yn garreg sylfaen. Hon hefyd ydy'r garreg sy'n baglu pobl a chraig sy'n gwneud iddyn nhw syrthio. Y rhai sy'n gwrthod gwneud beth mae Duw yn ei ddweud sy'n baglu,
Dyna'n union oedd wedi drefnu ar eu cyfer nhw. Ond da chi'n bobl sydd wedi'ch dewis yn offeiriaid i wasanaethu'r brenin, yn genedl sanctaidd, yn bobl sy'n perthyn i Dduw. Eich lle chi ydy dangos i eraill mor wych ydy Dduw, yr un alwodd chi allan o'r tywyllwch i mewn i wolau bendigedig. Ar un adeg doeddech chi neb, ond bellach chi ydy pobl Dduw. Ar un adeg doeddech chi ddim wedi profi trigaredd Dduw, ond bellach da chi wedi profi i drigaredd. Ffrindiau annwyl, dim y byd yma ydych cartref chi. Da chi fel pobl ddieithr yma. Felly dwi'n apelio arnach chi i wrthod gwneud beth mae'r chwantau naturiol am i chi wneud. Maen nhw'n brwydro yn erbyn beth sydd ora i ni. Dylech chi fyw bywydau da. Wedyn fydd pobl sydd ddim yn credu ddim yn gallu'ch cyhuddo chi o wneud drwg. Yn lle gwneud hynny, byddan nhw'n gweld y pethau da chi'n ei gwneud ac yn dod i gredu. Byddan nhw'n canmol Duw ar y diwrnod hwnnw pan fydd yn dod ati nhw. A da ni'n diolch i Dduw am air. Cynta Pedr, yr ail benod oedd yr adnod yna. A fyddai'n yr adnodau hynny. A fyddai'n edrych yn benodol ar un adnod mewn eiliad. O ran, da ni wedi bod yn dathlu Gwylddewi. Mae rhai o'nach chi wedi bod yn canu mewn cyngerdd. Rhai o'nach chi wedi bod yn cael brecwast yn fuan iawn yn y Cenedl i weddio dros y genedl yma. Mae yna chwiorydd wedi dod at ei gilydd yn y tabernacl yn ystod wythnos Gwylddewi, a da ni'n diolch i'r rhai hynny o Ebenezer, fi ond yn cynrychioli ni yn dydd gweddi y chwiorydd Brynhawn dydd Gwener. Mae rhai o'na chi wedi bod yn bita caceni cri, neu pice ar y man, fel sa chi'n dweud yn y sowth yma. Mae'n air arall hefyd oes. Welsh cakes mae rhaid dweud, dathlu yn Cymreigdod gwisgo y genhignen, fi o'n i'n gwledda yn y clwb golf, yn gwrando ar John yn siarad ac yn canu dros Gymru yn gwlad, a lot o ddigwyddiadau wedi bod yn digwydd mwyn dathlu yn Cymreigdod. A mae bod yn ymwybodol o'n Cenedl, yr un da ni wedi geni iddi, neu yr un da ni wedi fabwysiadu, yn rhywbeth hyfryd a da yr rhan fwyaf amser, ond ddim bob amser. Byddai'n esbonio chydig ar hynny wrth fynd ymlaen. Ond mae cenedlaetholdeb weithiau yn gallu bod yn rhywbeth hyll, a milain, a drwg, a chas. Yn enwedig pan mae cenhedloedd yn meddwl i bod nhw'n well na cenhedloedd eraill. A bod cenedlaetholdeb yn meithrin casineb at genedl arall, neu at grŵp arall o bobl sydd yn wahanol i ni yn hunan. Ac os ydy yn cenedlaetholdeb ni fel Cymru yn mynd i fanna o gwbl, da ni'r sydd yn Gristnogion yn condemnio unrhyw ddatblygiadau fel yna, lle mae y ffaith yn bod ni'n rhan o genedl yn condemnio cenhedloedd eraill. A da ni'n gweld hynny'n gyson yn y byd heddiw yn dydan. Mae'r rhyfeloedd yma'n digwydd yn aml oherwydd fod un genedl yn hawlio safle neu tiriogaeth cenedl arall ac yn ystyried fod ganddyn nhw hawl i goncro cenedl arall, fel Rwsia ac Ukraine. Mae Llywodraeth Tsieina yn euog iawn o orthrymu lleiafrifoedd ethnig o fewn i'r wlad enfawr hynny. Ac efo rhai lleiafrifoedd mae ganddyn nhw wersylloedd mwyn newid y bobl sydd o gefndir ethnig gwahanol, neu o grefydd gwahanol i'r hyn mae'r Llywodraeth sydd yn gredu sydd yn iawn. A mae hynny'n digwydd drosodd a throsodd, lle mae cenedlaetholdeb yn rhywbeth drwg, gwrth-Gristnogol ac yn groes
i ewyllus Duw. Felly pam da ni'n sôn am genedlaetholdeb fel Cristnogion Cymraeg, da ni'n sôn am genedlaetholdeb sydd yn ymfalchuo yng Nghenedl y Cymru yng nghyd-destun cenhedloedd eraill y byd. Fod Duw wedi creu cenhedloedd. Dyma i chi adnod o actau sydd yn sôn am yr union beth. Fe ydy'r Duw wnaeth greu y dyn cyntaf a gwneud ohono yr holl genhedloedd gwahanol sy'n byw drwy'r byd i gyd. Mae Duw yn penderfynu am faint fydd y cenhedloedd yn ambodoli, a lle'n union mae ffiniau daearyddol. Felly mae cenhedloedd yn rhan o greadigaeth Duw ac yn atebol i Dduw am ei bodolaeth a bywyd a natur y ffordd maen nhw yn ymddwyn. Mae gynnon ni gyfrifoldeb, da chi'n bod i edrych ar ôl yr genedl yr ydyn ni yn rhan ohoni hi, oherwydd i bod ti'n wedi chreu gan Dduw. A mae hwn yn bwynt pwysig ynddo. Nid hap a damwain ydy'n bodolaeth ni, ond fod Duw yn ôl i drefn wedi dod â chenhedloedd i fodolaeth. Oedd gen i stori plant bore yma. Da chi'n bod yn gwneud y pwynt dwi eisiau gwneud. So, dyma Will. Un o fy ffrindiau hynaf. Mae Will yn hun na Tudur Jones. Jest. Oherwydd bod nain Porthmadog wedi gwneud Will i mi yn 1963. Ysga, mae hwnna'n swnio'n bell yn ôl, yndi? 1963. A nath nain farw pan o'n i'n 11, yr unig nain neu taid o'n i'n abod, Selina Edwards. A dyma'i rhoi hwn i fi. A mae Will di bod hefo fi trwy bob dim. Bob dim. Ers o'n i'n 2 oed. Ac oherwydd bod o wedi cael ei roi yn rodd i mi gan nain, da ni wedi edrych ar ei ôl o. Dwi'n meddwl bod o wedi cael coesa newydd un tro. Mae wedi cael siaced o'r 60au gan bod o wedi enni yn y 60au. Mae wedi bod yn nofio, da chi bod gynnu fo, honours life saving yma yma. Achub bywydau yn y pylla nofio yma. A dwi wedi trysori hwn ac edrych ar ei ôl o, oherwydd bod o'n rhodd gan nain. A'r pwynt ydy, da chi'n gwybod i blant o bob oed, ydy bod Duw wedi rhoi Cenedl y Cymru yn rhodd i ni, fel rhan o'i greadigaeth o. A mae ganddo ni gyfrifoldeb i edrych ar ôl creadigaeth Duw yn does. Fel y llynnoedd a'r afonydd, a'r mynyddoedd, a'r nentydd, a'r awyr iach. Mae dynoliaeth yma. Ac o fewn i ddynoliaeth, mae yna cenhedloedd hefo nodweddion a thraddodiadau a ieithoedd arbennig sydd yn fendith gan Dduw. Ac felly fel Cymru sydd yn yr genedl wych a gwael yma, da ni'n edrych ar ôl yr hyn a ymddiriedwyd i ni. A nes i ffeindio'r dyfyniad ar ôl anerchiad John Hayes, dydd Mercher, o Buchedd Garmon, Emrys wledig oedd yn dweud y geiriau yma yn y ddrama, gwyllan a roddwyd i'm gofal i'w Cymru fy ngwlad, i'w thraddodi'n plant ac i blant fy mhlant, yn dreftadaeth dragwyddol. Wel, dwi'n siŵr os ydy'n dreftadaeth dragwyddol, lle de? Gawn ni weld yn y gogoniant, ac wele'r moch yn rhithro arni. Minnau yn awr galwaf ar fy nghyfeillion, cyffredin ag ysgolhaig, deuwch ataf i'r adwy, sefwch gyda mi yn y bwlch. Safwn yn y bwlch, gyda'n gilydd yn awr. Dyma ysbrydylodd hocia'r wyddfa yn ei can ynddo. Sefwch gyda mi yn y bwlch, fel y cadwer i'r oesoedd a ddel. Y glendid a fi. Mae'n rhywbeth sentimental yn y darn hefyd yn does. Ond mae'n cyfleu'r ymdeimlad bod ganddo ni gyfrifoldeb i ofalu am greadigaeth Duw sy'n cael ei amlygu fel cenhedloedd amrywiol dynoliaeth. A mae Cymru yn rhan o'r brodwaith yma mae Duw wedi wneud o genhedloedd, da chi bod mawr a bach sydd ar y ddeiar yma. Broblem ydy, drwy'r canrifoedd, bod cenhedloedd grymus a chyfoethog anerthol
yn gormesu rhai bychan a gwan a thlawd. Ac felly mae nhw angen y dysgu'r gwers fod cenhedloedd mawr a bach yn rhan o fwriad Duw, a bod ni'n amddiffyn yn gilydd a hawliau yn gilydd, a fod cyfrifoldeb arna ni i warchod hyn. Chi bod, mae cenhedloedd bychain o dan warchau yn aml nid yn filitaraidd, ond oherwydd grym diwylliant, oherwydd sefyllfa economaidd, oherwydd tlodi sydd o fewn i cenhedloedd. Fel nad ydyn nhw'n gallu darparu gwasanaethau i gynnal eu hunan fel cenhedloedd. A mae o'n digwydd ar hyd a lled y byd. A mae'r dymdeimlad, o'n i'n teimlo fo'n hinc gweddi arfon. Yr ymdeimlad yma o rwystredigaeth ynglyn â'n cenedl ni, cenedl y Cymru. O'r cariad ati hi, ac eto'r rwystredigaeth o bod ti'n fregus. Da ni'n genedl fregus, yn cadw yn hunaniaeth, cadw'n iaith. A trwy'r canrifoedd, da chi'n gwybod, mae yna bobl sydd wedi sefyll dros hyn, a sydd wedi ysgrifennu a chanu a gwneud gwaith celf ynglyn â'r teimlad yma. Fy ing mawr, di'r geiriau mewn un englyn am Gymru. Fy ing mawr, fy ngwewyr. A mae yna gymeriadau, Llywelyn Fawr, Owain Glyndŵr, John Penry, Morgan Llwyd, lot ohonyn nhw'n Gristnogion, William Salisbury, William Morgan, ac yn y blaen, wedi mynegu'r gwewyr o fod yn rhan o genedl fach ac isio'r gorau i chyferi. A'r Cristnogion, hefo'r tant ychwanegol o fod isio'r genedl, fod yn genedl i ddiw. Bod yna bobl yn cadw'r ffydd ac yn dod i ffydd ac yn credu'n Iesu Grist ac yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. A bod ni fel cenedl yn gogoneddu yr arglwydd yn y bywydau. Ac wrth gwrs, symud ymlaen, mae cenedl yn bwysig yn hanes Cristnogaeth yn dydy. Cenedl Israel. Bod Duw wedi creu cenedl a galw cenedl miloedd o flynyddoedd yn ôl i fod yn bobl iddo fo. A bod o yn y genedl, fedra ni'n cymharu cenhedloedd eraill i gyd yn union hefo Israel. Oherwydd fod gan Israel waith pwysig i ddod ar Meseia i'r byd, i fod yn oleini'r cenhedloedd, i ddod ar gwaredwr, ar achubwr i ddynoliaeth i gyd. Ac oedd Duw wedi galw'r genedl yma i fod yn bobl iddo fo, fel bod y Meseia yn dod ac yn cael ei eni yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yn dod â'i achawdwriaeth i bob un fydda'n credu ynddo fo ar hyd a lled y byd. Gwrandwch ar eiriau Duw yn Exodus. Nawr, os gwrandewch chi arna i, Duw yn cyfarch y bobl, amodau'r ymrwymiad dwi wedi wneud gyda chi. Duw yn gwneud contract efo'r bobl, hefo Israel, hefo'r Iddewon. Byddwch chi'n drysor sbesial i mi o blith holl wledydd y byd. Fi sydd bu ar ddeiar gyfan, a byddwch chi'n offeiriad yn gwasanaethu'r brenin ac yn genedl sanctaidd. Dyna'r neges rwy ti i'w rhoi i bobl Israel. Duw yn deud wrth Moses i ddweud wrth pobl Israel. Bod Duw yn creu cenedl a bod nhw'n dod yn bobl iddo fo. I'w garu a'i wasanaethu ac i wasanaethu cenhedloedd y byd. A mae'n rhyfeddol wrth edrych ar gyfreithiau Israel pa mor dyngarol oddan nhw. Pa mor gyfiawn oddan nhw. Oedd Duw yn dweud, os da chi'n bobl i mi, da chi'n edrych ar ôl y gwan, a'r clawd, a'r amddifad, a'r gweddwon, a'r estron yn eich plith chi. Ymgeiswyr lloches, pobl Israel, da chi'n edrych ar ôl rhain pan maen nhw'n ymddangos yn eich plith chi. Ac wrth i ni feddwl am Israel, mi allwn ni'na, genedl y Cymru, wneud llawer gwaith na dilyn yr egwyddorion oedd Duw wedi rhoi i Israel ynglyn â cyfiawnder a ddyrchafa cenedl. Ond allwn ni ddim cymharu, tir peryglus ydy cymharu unrhyw genedl hefo Israel ei hun yn benodol.
Yr hyn sy'n drawiadol wrth i ni weld y geiriau yn Exodus ydy fod Pedr yn dyfynnu o'r geiriau yma yn ei lythyr yn yr ail benod. A dyma'r adnod, a da ni'n tynnu at y diwedd erbyn hyn. A mae Pedr yn dweud, ond da chi'n bobl sydd wedi'ch dewis, a sôn am Gristnogion mae o rwan, da chi'n bobl sydd wedi'ch dewis yn offeiriaid i wasanaethu'r brenin, yn genedl sanctaidd, yn bobl sy'n perthyn i Dduw. Eich lle chi ydy dangos i eraill mor wych ydy Dduw. Yr un a alwodd chi allan o'r tywyllwch i mewn i olau bendigedig. Da chi'n gweld y tebygrwydd? Da chi'n gweld y dyfynnu mae Pedr yn ei wneud am Israel, ond mae o rwan yn ei gymhwyso fo i'r eglwys Gristnogol. Ar hyd a lled y byd, ym mhob oes, yng Nghymru ac yn yr eglwys newydd. Chi rwan ydy cenedl Dduw. Felly fel Cristnogion, da ni'n genedl o fewn i genedl. Da ni wrth natur yn rhan o genedl y Cymru, ond i fewn i'r genedl yna, da ni hefyd yn rhan o genedl pobl Dduw, sydd hefo blaenoriaethau a meddwl a egwyddorion a ffydd yn aml sydd yn wahanol. Ni ydy'r genedl. A mae Duw yn gofyn i ni fod yn gyfiawn. Yn gofyn i ni garu Duw a cydyn ac edrych ar ôl y tlawd, a'r amddifad, a'r gweddwon, a'r estron sydd yn dod i'n plith ni. Fel yn bod ni yn bendithio cenedl y Cymru mewn ffordd arbennig iawn, gan ddod â newyddion da yr Efengil Gristnogol i blith yn cyd genedl. A mae hwnna'n ddarlun hyfryd yn dydy, wrth feddwl am genhedloedd, wrth feddwl am Israel, ac wrth feddwl am yn sefyllfa ni. Mae Duw wedi'n gosod ni fel Cristnogion o fewn i genedl y Cymru i bwrpas, i dystio i'r iachawdwriaeth yn Iesu Grist, i alw i bobl ddod i gredu yn Iesu Grist fel gwaredwr sydd i rhoi ei hun yn aberth dros i pechoda nhw, yn cyd Gymru sydd ddim yn credu, sydd yn anffyddwyr neu sy'n dilyn ffydd wahanol, neu sydd yn sinigaidd, neu sydd wedi parhau, bod ni yn genedl sydd yn dweud, dewch at yr Iesu, dewch i gredu, dewch i wasanaethu, dewch i ganfod achubiaeth yn yr arglwydd o dyd dydd pan fo a welon Duw yn chwythu eto dros ein herwau gwyw. Dwi'n misio gweld Cymru i'r dyfodol sy'n Gymru di-Grist. Yr unig le mae cenedl y Cymru mynd i ganfod ystyr a phwrpas a chyfeiriad ydy o fewn i'r ffydd Gristnogol ac yn yr arglwydd Iesu. Ac os di hynny mynd i ddigwydd, ni heddiw ydy'r tystion a'r genedl mae Duw yn galw ni i weithio dros ei deyrnas. Er mwyn i enw. Amen.